Ina kya singailāk ai, host kala co-host, chief, I mean, the guest of honors, Tangkhulnao sonaobing katonga kala Bangalore li pamda khalei katamnaobing, khararnaobing, yurwui kathānabing, kala otsak business tarākhali mangā vālāk eina ot sāda khalei business mibing, kala ina mamalailākla Tangkhulwui pastor, evangelist, or priest, or catechist, thāda Varivarāwui aming eina otram ngathāda khalei, ministry li zatda khalei. Chieina teolāk sālala, haklāk sālala, apam kazipli ot sāda khalei nathum sotnao katongali, aja Luira Phanit hili ina rākazang atam samphangda ningshilāka. Kala kachangkhat hina kharena, chieina kaza sākalam theimana, kha kachangkhat ili chief guest sālu kaji masālāk, masāngai thāthāmana, kha ina rarmeikap jihaoda qualification nathumli tamchithei khavai khikha malei nathum theisera. Kha, the only qualification I should say I have will be just that as a father, being the most senior, I ought to be as a father, spiritually, physically. Chieina, you have 10,000 instructors, teachers, but fathers are few. Chieina, I come with a spirit, with the mind of a father, not as a teacher or a preacher, but as a father. When I see you all, it looks like I see my own children. And I'm so glad to see you all. And I'm so overwhelmed by the way how Tangkhul people have advanced so much these years. When I recollect some few years back, it was not so like this. You have advanced so much, and I congratulate you. And I really thank God to see my own nation climbing to this level that I can be so proud of. And so I'm so thankful to be on this occasion. Nathum katongali ningshilāka, nathumna i khikha maningsālala, khararnao akhali khayākashi chakmei sāda ili chief guest sākhami vang nathum tarākhali ningshi Varivarāna somiranu. Luira Phanit hi, originally, thāda I was thinking, I've never heard of this. It's the first time. I believe Varivarāna thāda āwo āyibingli kasak mi china. Because thāda ina kathei thākha Tangkhulnaobing hi zakshi tarā leisālala, spiritually, in the beginning, thāda Varivarāli khanganaida okthui, pagan sāsālala, hiwui festival hi, our forefathers knew something, that there was someone superior, something like unknown God whom they had to address to, that they would receive blessing. Then it was something that they came to realize. And so chili thei machit khayao, some people call, what you call, seed sowing festival, Luira Phanit, hithāda kharāna. Actually, it is a kind of a spiritual, Christian-oriented kind of festival. It was a pagan kind of festival, but then something like Christmas. Christmas was a very dirty, perverted pagan festival of the gods who celebrate for the gods of infertility. But then King Constantine converted into a Christian festival to celebrate the birth of Jesus. Chieina Christmas jiakha okathuili thāda Christmas ringphāmei zimiksho maleimana. And it is so relevant to us as Christians to really celebrate Christmas as the day of our Savior, who was willing to come down from heaven to be like us, one of us, in the flesh, tempted in all points, overcome temptations, died for us, and because of his holy sacrifice, that God accepted his offering and gave us the chance that our sin can be forgiven. Chikathāwui Savior akhawui kapharā zimiksho convert kasā chi. It's so beautiful. Chithāsāda hiwui Luira Phanit hila ithum Tangkhulnaobing katonga hila rākaziplaga, akhana theikhangarok, kala matheingarok kala leikashila vādaowa. Chieina akhana theikhangarok unity la pangmei. Kala, as we know, ishiwui nation, Tangkhul as such, we stand at the crossroad, a very crucial crossroad, politically, socially. Mi katonganala thāda misunderstand sā, and unfortunately, we have become the scapegoats. For the mistake of others, the blame comes to us. Chieina mina thāda scorn kasā, thāda mayangkhangai chikathāla lei jina. Chieina ultimately, we are about to be isolated all alone. And at this time, hikathāwui festival hi, like, it's not just a simple festival, but we remember God, how much God has blessed us. Hili tamnao ot sāda khalei katonga chi ina yangakha, really they are so smart. Thāda ot sāda khalei Tangkhulnaobing chi, salon akhaliva, Tangkhulnaobing leisā chi ringphālāka. Hotel akhaliva, and everywhere I go, thāda Tangkhulnao chi, thāda theithangmeilāk eina sālei. Chieina I'm so proud. So, Varivarana thāda ithumli hili khokharā hi maram lei. Hili tamkhuivai tarā lei. At the same time, ithumna hiwui eina shimvak unglaga ishāvā ram kachili khi sāshapni khala, we have to really think it seriously. Kachangkhat seriously, nathumwui sākathei katonga chi hili mature sāhailaga, kaichā ramli same service ungsāsi jiakha, iram Tangkhul ram chi teowa reisangkhala. Thāda iwui, ivangla seihā sāmilu. Kachangkhat, thāda hili tarākha mi apamli, as a medical officer thāda ot sāhaira. Still, I'm not satisfied. I'm just pursuing for one ideal form of healthcare in a rural area where even the poorest of the poor can afford medical facilities. So I have not come as a chief guest, but to ask your blessing, to pray for me. And because there's so much challenges to the medical wui, treatment wui cost hi. My cousin sister chi, just 1 week admit sāi, chieina awui bill chi, awui pregnancy induced hypertension kajiva, pregnancy leilaga BP raise sākahaina. And we have only just three drugs to give for such patient. Kha, I don't know what else they did, what else kind of procedures they did. Thāda in 1 week time, awui bill chi 1,40,000 kathā tai. Like, for a middle class, chikathā yangakha, it's a really, like, a very sad thing. Like, when I see all that, when I see the cost of treatment, everything, you know, I would really love to find a solution how even the poorest of the poor can afford this ideal medical treatment. Chi, so that's like something, my vision. So I really want people who knows God to pray for me. Chi sāda nathum katongala thāda hili ot sāda khalei, tamda khalei chi mataina tamlu. Ava kasāda, the one thing, the most important thing I would really love to see is in the spiritual aspect, ina nathumli arui hi Varewui tui tamchithei maningmana. But then, I am sorry to say, I'm sorry to say, ithumna aja kumthar hili, hokphok hili, Varewui sokhami tarā sāi kha, the only thing that can really bless us at the very outset is if we receive God's word. Hi apam hili priest, evangelist, pastor, Varewui mingli ot ngathāda khalei. I should say, thāda apong tarāli thāda solution akha kachila Varewui tui himang. Chieina athumna tamchithei khalei chi, naoshinaobing, yaron ngalābing, nathum chi always thāda chithāda pangni, always the beautiful thāda sāmini. Atam kashukleila thāda kupsāraoni kha, the word of God will remain forever. I have to just say it because I'm a father. The joy of father is that the children walks in truth. Chieina Varewui tui hi thāda kachangkhat nathumna thāda, it may sound like a foreign to some of you because maybe you didn't have the privilege to hear the word of God. But then, what is the truth? Chi kachangkhat nathum katongali phāngasakngai. Varewui tui hina ithumwui vang future na. For the Tangkhuls, ithumwui political, anything problem thāda, it is through the word of God. Chieina chi matheikha thāda ithumna mirinli sāda khalei katonga hi kashimānna. "How blessed is a man who does not walk in the path of sinners, who doesn't stand among the scornfuls, whose desire is for the word of God. He meditates day and night," Psalm 1, thāda kateo ring, kaphaning chi. "And he is like a person, like a tree planted by the river's side. And he bears fruit at the season, and the seed never wither. And whatever he does, prosper." Chieina thāda Vareli katheina makathei hi, thāda ngateihāng. Psalmli kahāng thāda, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Thāda tanglu tuili, mathālāk eina kapisangda lei. And thāda ili, iwui, like, shepherd, yaokahomana. Chieina, ana ili thāda kyoda wonui katimpamli ngayaipi ngasaka. Nimshingri kahai tarapamli tanvāmi. Ringphālāka, thāda Vareli kathei. Chieina chi, as a father, I just want to share of that. Chieina mirinli kakhalat samphangngai jiakha thāda ithumna okathuiwui lan, thāda post sākashapwui tarā leisāra kha, ultimately everything will wither, but the word of God will stand forever. Chieina thāda, as a father, that's my burden chi, chimang hāngngaina. Chieina aja hili kazipda khalei ithum katonga iya tamsangda makhuiga. It's not a serious word, but as a loving father, thāda iwui, thāda burden chi thāda kahāngchitheina. Nathumna kasā eina nganāmi khavai, mi vang ningshilāka, Varena tangnaobingli somiranu. Lastly, iwui thāda gift teowa lei, hiwui convener li haoga, convener na, kamiao.